Khoroksa umor chakra borok boni ganani flat no video khaina thangui khogui video khaina thangui bipoto kalainani nangkha o umor chakra o je borino video khlai tongmani pong gangke boni busuk bwsani soman phiaba bo achorao hawas kupulung ungui tongmani bagui obo kahai ke nijini busuk bwsani soman no video khlaikha paithago hingke gana flat ni borok rok o mangpili no nugui jora kolog romoi obo kahai nugui tongmani nugui borok buprungni camera o capture khlaina rakha paithago hingangke social media o upload khlai rika bahai ke o umor chakra borok boni daduni soman buphani soman je bahai ke nijini bwsa busuni soman no video khlai tongkhanai di gonta romoi hai hini video upload khlai remani yagulo social media o markhino viral ongkha social media o viral ongui thangmani yagulo lokorokni markini reaction nungnani nangkha kaham hamya comments rok bo borino je video khlai tongo hingmani amle busuk jora tui kubui obo saimaya phiaba comments obo rok bo nugui mangkha tei borok rok o video no re-upload khlai bo salai tonglaio je gana ni nogo walai tonglaio o walai mani kisa se khorang khanao haini bagui bo jandla tei kaisa bongni nog gana o video khlai srai khanani bagui obo kahai ke video khlai tongo hini salai tonglaikha baksa khe ba obo nijini busuk bwsani bwrui no se arjago tongo poriwi tongnai aborong se video khlaio hini salai tonglaikha video clip no rok screen no nugui mankhana je o borok without support chara eba keba kuno tukhui sara no arjago bahike jandla o kasawui tolao amsuksa building tolao kalaikha hingke bini bekreng bukur fano manro kla phiaba bo okok no wan suya karei buini nogo tamo choliwi tong tamo walai tong tamo salai tong tamon rei salai tong obono khananani bagui se bo bini mobile bai video khlai tongo jemon jung parao sao khanachomkha hingke je kuno aunties rok walimung khanachomkha hingke borok no chunghino sarol kok bai cctv camera haike o uncle se tabuk hingangke cctv camera hini sajagui tongseo borokni o flat ni borok rok bai hingangke norok tamo sanani muchungna obo kahai rok no comment section na thangui comment khlai salai di।